head Sokkerhalli.ee vaatajad, tere tulemast Georgi Barthéli nimelisele staadionile Luksemburgi linnas, Luksemburgi suur hertsogi riigis. Georgi Barthél on mees, kes on Luksemburgi ainukene olümpiavõitja. 1952. aastal Helsingis tuli ta olümpiavõitjaks meeste 1500 meetri jooksus. See on üldse üks neljast Luksemburgi olümpiamedalist. No, minu vanused spordisõbrad võib-olla mäletavad Marc Girardelli mäesuusataja kahte hõbemedalit 1992. aasta Albertville olümpial ning üks hõbe on neil ka veel 1920. aasta Antwerpeni olümpialt tõstevõistlustelt, kus muuhulgas Alfred Neuland võitis Eestile kuldmedali. Ehk et Georgi Barthél on Luksemburgi spordiajaloos väga erilisel kohal asetsev mees ning tema nimelisel sellel Luksemburgi jaoks järelikult väga erilisel staadionil on Nõmme Kalju võimalik homme laduda vundament väga erilisele saavutusele Eesti jalgpalli kontekstis. Nõmme Kalju on teatavasti jõudnud välja Euroopa liiga kolmandasse eelringi, pärast seda, kui meistrite liiga esimeses eelringis saadi jagu Põhja-Makedoonia championist Skendiast ning seejärel jäädi teises eelringis alla Šotimaa championile Glasgow Celticile. Nüüd tuleb Euroopa liiga kolmandas eelringis vastu Luksemburgi meister Dudelange, kes muuseas jõudis siis eelmisel hooajal Euroopa liigas koguni alagrupi turniirile, mängid seal Real Betisi, AC Milani ja Pireus Olympiakosega, kõigi nendega sellel samal José Barthéli nimelisel staadionil siin Luksemburgis. Aga Nõmme Kalju ajalooline võimalus Eesti jalgpalli kontekstis leitub siis selles, et kuigi nii Kalju ise 2016. kui ka FC Levadia 2006. aastal said hakkama sellega, et ühe eurosarja hooaja jooksul alistasid kaks vastast, siis nende tasu nende kahe vastas alistamise eest oli kolme ringi jagu eurosarja kohtumisi. Nõmme Kaljul on võimalik siit nüüd sellele üks vint juurde panna sellele kruvile. Sellepärast, et vahepeal on eurosarja formaat veidikene muutunud ning kuna Kalju alustas meistrite liigast, saavad nad esimese kaotuse puhul nõnda öelda teise võimaluse. Ehk et kui nad nüüd Dudelangest kahe mängu jooksul juhtuvad jagu saama, ootab neid preemiane ees veel ka neljas eelring, mis on juba selles mõttes väga suure auhinnaga, et tolle võitja pääseb Euroopa liiga alagrupi turniirile. Dudelange näol on kahtlemata tegemist meeskonnaga, kes seda võistluspaari alustab soosikuna, aga nagu Nõmme Kalju Leerist ütlesid mulle äsja nii Sander Kuri kui ka Peeter Klein, samuti peatreener Roman Kozuhkovski, siis Nõmme Kalju teab väga hästi, mis on nende tugevused, kuidas tuleb sellistes mängudes tegutseda, mida püüda ning mis moel on võimalik nendest edu saavutada. Ehk et homme ootab Nõmme Kaljut ees kahtlemata väga nõudlik lahing, aga kindlasti on põhjust sellele väheneda mõistliku või siis mõõduka optimismiga. See kindlasti ei ole võimatu missioon. Otsepilt sellest mängust on loomulikult soccernet.ee kanalil. Püsige meie lainel kõik, mis tähtis siin Luksemburgis juhtub, kõik selle ka teieni toome.